National Art Foundation. Kali ini kita akan slime challenge. So di sini bahan-bahan ada yang kalian butuhkan wadah dan adalah oke, dan di situ udah ada bahannya ya. Jadi pertama ya, Di sini udah ada bahan-bahannya. rock paper scissors. Ini dibuka, dikocok dulu ya. Merem. Kita belum nuangin lemnya. Oh iya, itu minum. Lemnya kita pakai white dulu ya. White. Kita pakai 1 cup. Kita pakai measuring spoon, bukan 1 cup. Segini. Oke. Lalu Oke. kalian tuangin air. Karena kita pakai ini. 1. Jangan air yang itu. Kakak maunya pakai air yang ini. Oh, air yang ini. Sendiri-sendiri ya. Kita pakai 2 ya. Iya 2. Tadi aku bilang 1. Lalu kalau sudah aduk sampai rata. White glue-nya terserah kalian mau nuangin seberapa ya, karena terserah kalian. Nah, kita pakai sedikit saja. Aduk sampai benar-benar rata ya guys. Oke, jadi kan tadi aku pertama duluan. Ini Merem. aku dapat pewarna makanan. Aku cuma pewarna makanan doang. Berarti pilih. Dia pengen Aku warna pengen warna pink. Iya deh, biru. biru. Aku pink sama biru biar nggak ini ya. Lalu kalau udah kita taruh di tempat yang. Kalau udah ini kita taruh di sini aja. Kita pakai warna. Aku pakai warna biru. Bukan. Jadi kan warna makanan doang tuh. Nah dia kocok lagi. Hah? Iya. Pilih salah satu. Nggak boleh 2. Baby oil. Baby oil. Tapi kan kakak ada. So guys, ini nggak jadi aku baby oil, jadi aku langsung pakai Warna biru. warna biru ya. Soalnya tadi adik aku. Maaf ya berisik mbak kita. Yaudah, berarti kita pindah ke kamar yuk. So tadi maaf kita udah pindah ke sekarang. Nah lalu sekarang Soalnya di depan berisik. iya mbak kita soalnya mau pulang kampung kan udah besok lebaran. Besok kita pagi-paginya ke water park. Wih. Oke, ayo. Ini Kita beda kuat, ya Pak. mainnya. Kita harus Jadi ini kan udah white glue nih. Jadi kakak udah tuangin warna birunya. Sekarang aku ya. Rock paper scissors. Rock paper scissors. Rock paper scissors. Aku lagi. Bentar ya. Maaf ya tadi salah. Nggak tadi Salah, nggak jadi salah. kayak gitu lagi. Sekarang dia. Pewarna merah Pink. pink. Merah pink. Aku pakai 3 tetes, 4. Lalu aku lagi ya. Oke. Sekarang aku ya guys. Bismillahirrahmanirrahim. Body lotion. Sama bunda tadi bunda delapan. Yang tadi
kalau bunda udah datang ke sini harus sudah. Aku tambahin body lotion ya kan. Tadi aku dapat body lotion. Di sini. Kita harus cepet-cepet karena bunda kita akan pulang dan bunda kita kalau udah pulang harus lihat kita tidur. Yuk kita aduk. Lalu aku minyak kayu putih. Kayu putih. Kita ada baby oil, ada minyak kayu putih. Minyak kayu putih. Tadi kita tambahin itu dua-duanya biar lebih banyak bahannya. Yang udah taruh mana? Taruh mana? Aku pakai berapa tetes ya? 3. Foam udah ambil, Dek. Dek, sabun foam udah. Udah. Mana? Mana? Itu. Sorry ya, guys. Jadi kita kelupaan ngambil foam. Enggak dimasukin sini, bukan. Lalu ke siapa? Shampoo. Boy. Lalu aku. Ini ya. Kita cepet-cepetan soalnya. Baby oil. Ih, nggak bisa. Harus tukeran. Kamu tukeran nih. Hah? Tukeran karena nggak bisa sama yang sama. Kamu tukeran sama kakak nggak? Oke, tukeran ya. Enggak lah, ceritanya. Kan. Harus ulang lagi. Nggak ulang lagi ya, emang harus ulang lagi. Nggak boleh sama karena udah dapat ini dong. Warna makanan biru. Lah, udah kan tadi. Ulang lagi berarti. Iya, enggak itu enggak dipakai kan udah kepakai sama Oh kamu iya. gitu. Tadi Berarti kita tuh tadi yang merah pink itu pewarna, ya kan? Udah nggak apa-apa berarti itu nggak dipakai, oke? Sini, Stella. Mas Stella. Stella. Ini kita aduk Morning. cepat-cepat. Itu foam, bukan? Bukan. Udah. Aduh, wangi banget. Oke, next. Oke, aku. Hair lotion. Hair lotion. Baby oil. Nggak bisa. Sabun muka. Oke, boleh. Jadi berarti kalau kamu dapat sabun muka yang mana ya? Ini ya? Ini kan? Iya. Ini sabun muka. Sabun muka. Sabun muka bunda kita ya. Yang mereknya apa tuh? Nggak tahu. Aku pakai dikit aja. Warnanya hitam-hitam gitu. Sekarang aku. Ih, harus ini deh. Berarti kalau aku dapat sabun Biore Nggak bisa. nggak bisa. Sabun Lux ya. Soalnya ini udah pakai sabun muka. Baby oil akhirnya udah nggak sama lagi kita deh. Baby oil yang mana ya? Ini aku. Tinggal dikit ya baby oil. Sabun cuci muka. Kakak ngapain ditaruh situ? Sunlight. Sunlight dong. Sunlight. Kita pakai yang warna biru ya. Jadi amat keluarnya. Tuh kan biru. Oke. Kita cepet-cepetan mana nih? Mana? Biore foam. Sabun Lux. Nggak bisa. Nggak bisa. Biore foam aku pakai 1 semprot. Parfum. Parfum. Kita pakai 2 semprot, 1 semprot. Pakai ini ya. Foam. Wih. Aduh.
Tadi kan kamu udah apa tadi kamu parfum kan Iya. udah. Terus kakak, terus aku. Ya udah. Sabun Lux. Mana? Ini. Enggak ungu. Ih, Itu kamu. Tinggal satu. Aku. air. Air gak diperluin. Kan udah. Baby powder. Aku baby powder berarti kamu air nggak dapat berarti. Kasih aja lah. Mana air? Mana? Baby powder. Kita tadi salah nulis airnya, cuman tadi kita ya deh harusnya kita nggak usah pakai harusnya tadi kita nggak usah pakai air ya, tapi susah Biar aja nulis air. itu. Intinya ya udah deh, tapi gitu deh. Oke sekarang udah. Aduk rata ya. Lalu kalian kasih slime egg. Slime egg itu ini ya bahan penting. Kita pakai satu jeruk. Kita kebanyakan bikin slime ini. Kita kebanyakan bikin slime. Ah, kok taruh situ? Ini wadahnya ke situ. Lalu aduk sampai dia menggumpal. Lo kasih lagi, kalau nggak menggumpal nggak apa-apa ya. Karena namanya juga slime talent. Masih ada. Ini aku juga aduk punya kakak ya. Ini hanya ke Seva menggumpal. Lalu, pokoknya diaduk-aduk aja terus sampai menggumpal. Kasih lagi. Aku udah mau jadi gitu. Dia bantuin ya, setengah kamu ya. Hah? Setengah kamu tuh. Ya. Inilah kita harus bersihin kalau udah selesai main. Tengah-tengah. Lalu aduk sampai dia menggumpal. Udah pengen menggumpal guys. Dah tuh sisa kamu. Kok sabun muka bikin menggumpal ya? Iyalah kan dia kayak facial wash gitu. Mana punya aku? Silakan. Udah dituangin slime activator belum punya aku? Udah. Udah. Tadi. Itu tambah sama activator lagi. Ini kamu tuangin apaan aja deh ke sini? Sama activator ya guys. Yeay. Oke. Kakak. Tar. Terus bagian nama kakak, bagian kakak. Pakai dikit dulu. Diaduk. Lalu guys aku tambah slime activator lagi soalnya belum terlalu jadi. Masih itu, masih pakai orang. Punya aku wadahnya udah tuh ditaruh. Nih, udah jadi. Ini kakak aku punya udah jadi. Iya, ini lagi rapihin, Mbak. Bentar ya. Dan guys ini udah jadi punya. So, okay guys, don't forget to like, subscribe, comment, share, and request. Bye! Bye.